Long live! Long live! Long live! BJP yakar phainai swkang kubur bai lamsogo! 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 BJP yakar phainai swkang kubur bai lamsogo! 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 Long live! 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 Sana bagwi chwng kebono kiriya! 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 Sana bagwi chwng kebono kiriya! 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 Sana bagwi chwng kebono lachiya! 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 Jotono aro ta phai manjak phainai chini takhuk jotono ang to twma podo tong siya gwja ba jotono no phai manjak phainai chini o tini ni joining program o phainai rokno jotono ani kha kuphur bai jotono kebo ani okra chakra khe ang lamsok jago, okra chakra khe khulum jago, sorry, hinkhe chwrai khon chara ani sak chalai borok no khe ani hamjakma tei o jaga. Hinkhe ang BJP ni yakaima phaimani karon hinkhe 2013 ni sing ang prothom BJP khaijago, prarthi bo VC election wngra bo aphuru ang bachajak. Bachawi boni porai ang communication mane jogajog kisa namaliya, mane ani arthik durbolota ni bangwi kisa borok bai communication kom wngkha. Boni porai borok ano naho philaha, naho mani bagwi ang samung tang philaha, ponchayat o bo motamuti samung tanglaha. Boni pore borok ano yakai roholaha, mane tani omale samung nangjakliya hai. Hinkhe ang thangpha si borok ano kuno response roliya, nanatia kok salaha, hinkhe ano borok mungsa samung chukjakliya hai, ani kokno mungsa borok goino khailiya, bo hai wngjaklaha, hinkhe ang omo hai party o tongraliya, chini thansani mari, chini tabok, chini hano rokha nanglaha, hinkhe chwng thansa mangnai. Haini bagwino ang tabok bubagrani je bono, boni samung tangmano nuhogwi ang chini thansani mari o thangsinai hi ang yapri sewi phaijaklaha. Agini post tongmani hinkhe GS tongmani, booth president ni GS, general secretary, o podo tongjakmani. Khumpui VC ni Bokto Hathai kami o chwng chikonte panda joining program khailaikha. O joining program o Durga Jamatia, bo OBC ni leader in charge, tei GS podo tongo BJP o, bo kwdwkma samung khaijak. Boni netritwe 10 family tei 34 voter tini BJP yakarwi Tipra Motha party o phaikha. Borokno ang Tipra Motha party ni wngwi tei bubagra ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi belai belai khe kha kaham tei lamsogo. Borok tini Tipra Motha party o phaimani bagwi chini Tiprasani rights, chini Tiprasani choba tei bo kwrak wngnai hwnwi ang asa khlaio. Phainai salo chini economic rights, land rights, chini ADC empowerment no chwng choba khaithani o borok kwrak khlaiwi kha bai khuk bai, physically, mentally borok oro jaga samil wngwi samung khainai hwnwi borok commitment khaiwi dedication rwnai hwnwi phaimani bagwi belai belai khe borokno hambai yapharo. Phaidi chwng borokni khuktwi bo chini leader BJP ni tini chini oro phainai Durga, boni khuktwi bo chwng kisa kok khna lainai.